Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Israilor de Amerikar ahéri plan in fura duniyar musolman decóttu, musolman ókkolottu buzón sa, buzi faron sa. Amerikar de Israil ar Yahudi Nasara ókkolor plan hoódiyan ki, itarar ahéri maddain, itarar ahéri hadaf, itarar ahéri moksod hoódiyan ki zinis hoódiyan, fura duniyar musolman doulottu, musolman ókkolottu buzi faron sa. Yián fúno, hóbor yián fúno yián. Aijja sirif Iranore maredde no. Age zaiyóre fura duniyar musolmanore itara hótom gorí dibo. Ita plan iba aijja cúru. Buijjó né? Israil ar de Yahudi Nasara ókkolor plan, ahéri plan. Ehón Israil ar de Trump loiyóre tará ziyán bodmacai goijjé, Iranor uore asé najaiz hámla gorí, yá tará fit basai no farer. Tará zeto maze yá fit basai no farer, itara boitók gorí bolla sar, yá hoódde tuáñralla ar boitók nai. Tuáñralla ar boitók nai. Buijjó né? E zeto hoiyé, itara yá daibar cokkoror maze. Israil ar de Trump daibar cokkoror maze. Itara din sañt dil, Europe country ttu héttu hokkán dec de asé, e Amerika ttu alok ói giyói. Tóile yá sañt de, e Israil ar de Amerika loi, tarar musibot yián musolman uore faltai di zaito sadde, musolman musolman bazai diyóre tara dai goille sadde. Buijjó né? Itarar main moksod yián ehón. Buijjó né? Itara musolmanor uore musibottan, tara musibottan musolmanor uore tuli di, musolman musolman bazai di, tara asté goille loi goille sadde. Buijjó né? E bodmac ókkolor bodmacai. Lekin duniyar muúntu ari no fare. Lekin dóri darat fori zargói ba. Buijjó né? Tar baade musolman ekkán buzón maze aiyé no hoó, inshallah, biiznillah, Allah toufik douk musolman buzón maze aibálla. Añí screenshot mari diyé, bóut bar mili leká dehá diya, yián ei de, ere goli ore añí screenshot mari di diba. Tara Burmese fori zano, ere fori zaile buzi fariba, yián añí bóut hoi, hotá hoi diya ni diya. Te arekkán añí zendilla ere icara diya, dehá de manúic ibá óiye de, murubbi sáb zibá mara giyé, híbar zagar maze ibáre búa goré diya hoódde riya, zimmadari ibá sóliba hoódde. Te ibár añí diyan ekkán hotá fúnni de, hotá hísabe de asé, murubbi sáb zibá mara giyé, ibáttun aró dobol ibá hótara. Dobol hótara ibá. Te ibár hotáttu buzá giyé de, mamela ehón ziyán óiye, sole de dehór, yián no tiya gorá ibá honodino. Zará cúru goijjé, ítara zodi tiya goráito saádde óileyo, ibá no tiya goráibo. Ibár hotáttu endilla buzá giyé. Tóile muúmikká kiyó hoóde yián, Allahu alam. Allah zane, Allah betor zane. Te ibá manúic ubáttun aró gom gorí dobol hótara. Hotá buijjó né? Te ere to hono lamba gorí hoi no farir, baral Allah hefazot gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade ji, ji, Maulana sáb. Mamela inor mutallek ere gurub sáte kissú hotábattá hoi no farir hísabe nizam mari dir bái buzón né, saite hone. Lekin Allah, inshallah, biiznillah, Allah hókkor sáte. Hók zennan yián bái uçíbo, inshallah, biiznillah. Bos eddur hoiyum. Tar baade yó ekkán hotá, one topic tuli aiccó hísabe, duiyór hotá hoi diyé na, Mole sáb. Murubbir héçattú zibá murubbi duniyaittú fúrai giyé, Allah jonnot gorouk, híbar hé faáñrottú elan gorí hoiyé de ekkán hotá. Murubbi híba uggúa fúrai gilé giyó, aró házar gúa ítara banai raikké, cót no, házar ítara banai raikké. Uggúa fúraile ar uggúa aibó de. Step by step. Uggúa fúraile ar uggúa aibó de. Endilla bondobost ítara gorí raikké. Murubbir hé faáñr maze, buijjó né, Mole sáb? Tóile ibá to endó, umor to beci óiye. Ibá to endó zaito ói. Hotá buzón né? Te Allah ibár moot, ibár háyat eddur. Allah jonnot gorouk baral. Baki endilla cót no, házar házar ítara banai raikké. Buijjó né? Uggúa fúraile ar uggúa, uggúa fúraile uggúa endilla aibó de. Tar baade yó hár no manibó ítara. Hár no manibó, Mole sáb. Age age sai táko, muúmikká kiyó de zinis yián sai táko na. Baral Allah hefazot gorouk, fura duniyar Islam, fura duniyar musolmanore Allah hefazot gorouk. Na, na, murubbi mara hái diyan sóiyi né? Sóiyi, ere ekkán hotá añára onorattu buzá foredde, endilla lorair hálotor maze de asé, nizor torfóttu nuksan hoóde yián de asé, tók gorí boro gorí zahér no goríba. Ducmonoré nuksan goijjé de yián zahér goré de. Yián óiye de lorair niyom. Añára onorattu foila cúrur maze buzá foredde. Nizor torfóttu nuksan óde yián de asé beci zoruri zahér gorá foredde hálotor maze, zeddúr nuksan óiye héddur mukammal honodino zahér no goré. Yián bekkúnor hotá. Zonne zoruri zahir gora foredde óile kissú zahir goribo dua. Mani sair issá gori ek issá zahir gore de. Tin issá gori, sair issá gori tin issá, dui issá to zahir no gore. Lekin ducmonor torfóttu zeddúr nuksan óiye, yíattú dobol hoiyóre zahir gore. Te yián lorair ekkán niyom hísabe, zehónikka yián de asé, endilla gore de, goijjé de, endilla dekí aiyér de hísabe, te ítara ruké deri, mani zahir no gore deri, no goille yó yián clear. Murubbi mara giyé de yián clear ne? Te ehón añáráttu muúmikkár hálot ore saá foredde. Muúmikkár hálot ore saá foredde. Main hotá óilde yián. Ya óiye de to giyé goi ya. Zeddúr ó giyé goi ya, yián añára onora sogór uore duniyai dekkí. Muúmikkár hálot ki óibo hoó de yián honóki báfi no faredde. Zonne yián beci hótara de. Te eddúror maze zodi ducmonor torfóttu, nizor torfóttu zeddúr nuksan óiye, eddúror maze zodi aiyóre zodi tará tebilor maze boiyóre mamela zodi faisala goredde óile, añár buzá mozin beci behétor óibo, beci bála óibo. Muúmikká jani nuksan, mali nuksan ottú de asé, dini party basi zaibo goi. Duniyar maze e lorai hoó de yiánor dilla endilla hóraf zinis ar nai. Zonne musolman ók, ya gairi musolman ók. Zonne, tóile eddúror maze e nuksan óiye de eddúror maze zodi diplomacy loiyóre dini party aiyóre zodi tebilor maze boiyóre milamili ói zaile ói, yián añí beci behétor en buzí. Zonne, zodi yián no óiyore, ya zendilla háka faka ókkol soler, endilla zodi muúmikká ói aiyédde óile, agami, mani aibó de wokto ibá lla beci bura óibo. Beci hálot bura óibo. Bana sirif yián eddúror maze nibi no zaiboi, fura duniyar maze féli zaiboi goi de. Oin zeén bekkúlla cíñçi zagói, yiántu cúru ói, oin bekkúlla cíñçi zaiboi goi. Yián beci hótara óibo de. Wokto ibá beci hótara óibo de. Te yián Allah no gorouk, baharhal, ziyán zeddúr eddúror maze dini torfe miliyóre zodi eddúror maze faisala gori faredde óile beci, beci, beci behétor óibo, beci bála óibo. Yián buzí añí. Te baki onorar buzá hondilla hoi no fari. Hálot dekí de, muúmikkár hálot yián aró beci hóraf ói aibo hondilla, yián dor lage de beci. Ehóno ziyán hálot soler, baharhal Allah ye hefazot gorouk. Inor mutallek añára hono hotábattá group ibár maze no hoile behétor óibo. Fúni faijjum, sai tai faijjum, dua gori faijjum. Yar baade hókkonnan baten honnán híinore zodi añára eçe kúliyore hoidde óile, añára nizor uore nuksan óibo de hono hor, fura nizor koumor uore de nuksan óibo. Kiyólla ehón hálot kendilla de, duniyar hálot onora bekkúne buzor. Añára Rohingya koumor mosala hoddúr maze lotki roiye, híinor fisé hát ókkol asé. Añára Rohingya koumor ziyán genocide-or mamela soler, híyanor fisé har hát ókkol asé, hone hone tuli dóijje, haz dóriya héçe giyé, eddúr foijjonto giyé duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court-or maze. Te iín añárattú bekkúne buzá foribó. Te hálotor uore de asé añára, ki hoitam, ziín mamela ehón soler, yíanor mutallek zodi añára kúliyore hoidde óile, añárar Rohingya koumor ziyán mosala duniyar muúntu soler, híinor uore de nuksan óibo. Nizor uore de nuksan óibo de óibo. Fura koumor ziyán mosala asé, yíanor uore de nuksan óibo. Hétolla hoidde bazi ókkol, añára añárar zubanore bon rakíle gom óibo. Oinno oinno decóttu hoók goi, oinno oinno koume hoók goi. Hás gorí añárar koum, Rohingya koum, duniyar rasta rasta dorbodor ehón. Buzó né? Tóile añára ekkán ziyán koumor, Rohingya koumore Buddhist ókkole genocide goijjé de híinor ekkán ziyán insáf sair. Tóile añárattú insáf yíanor de asé, fáisala ki niyele hoóde zinis yíanolla buli dua gorá foredde. Añára song gorí roiyí de yíanolla. Song gorí roiyí de Rohingya koum yíanolla. Buzó né báiyain? Te híyan mamela hálotor maze Allah baade, baadalla, añárattú yían saá foribó bazi ókkol, buzó né? Tóile añára ehón zodi mamela ehón duniyai ziyán soler, fura duniyar maze, iínor maze zodi añára ulta sida hoóidde óile, nizor uore de nuksan aibó, lekin fura koumor uore, fura koumor ziyán ekkán mosala asé, genocide-or mosala, híyanor uore de nuksan aibó. Hétolla hoóidde bazi ókkol, añára nizor maze saite faijjum, Allar hañsé tuli dua goijjum. Allaye musolmanore hefazot gore fán. Baki añára bere hók ar de batilore forok gorí faille uddúa, buzí faille uddúa, forok gorí faille uddúa, añára yíanore kúliyore no hoiyum, bazi ókkol. Kúliyore hoónor maze fura koumor ziyán mosala asé, yíanor uore de nuksan óibo, hétolla hoóidde bazi ókkol. Hokke ibár maze añára ekkena zubanoré bon rakíle beci betor óibo. Baki Allar hañsé dua goijjum de goijjum añára. Hámaká yián añára eri no diyum. Añára musolman hísabe añárattu Allar hañsé fañs wokto nomazor maze dua gora foribo, bas eddur. Báiyain, buijjó né báiyain? Allah hefazot gore fura duniyar musolmanoré. Ei, cúkran, salam alaikum. Salam alaikum wa rahmatullah.